Hello, buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv ป่า lingh, chuẩn bị ciepv lingh aqv. Naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo i dauh, yie caux yie nyei youz daaih, yie nyei youz yiem haav ป่า lingh wuov, zungv baac lamh ziangx aqv hnangv naaic. Naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc, zungv baac lamh ziangx, duqv deix, yiem wuov qiex nziex taux ndau aqv, baac duqv bei liuz, baac duqv bei liuz yie aengx bun ninh baac ndau liuz wuov. Yuoqv mv? Zuqc jienv lui nyei. Fungc maiv baac taux hnoi aqv. Fungc maiv baac taux hnoi aqv. Fungc maiv baac taux hnoi aqv. Kungx zoux nziaauc hnangv, ป่า lingh se kungx zoux nziaauc hnangv. Naaiv huaav guai maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo guai zinh dorng ป่า lingh. Ih hnoi yiem naaiv ndau dorngx maaih mienh ciepv lingh camv haic nyei. Ndiev maaih yietc baang. Ndau maaih yietc baang. Ih hnoi yie baan ndau deix i buo liuz bei liuz, hitv bun dauh youz baan naaiv. Yie mingh sau nziaauc diqv dien. Longc duih duqv i hnoi mbiungc, dongh wuov hnoi yie mbuo daaih wuov, wuov hnoi yie mbuo daaih wuov baeng wuom, daaih sorqv wuom, naaiv lingh wuov, hnoi lungh hlorngx daic nyei. Ih hnoi naaiv lungh aengx hlorngx daaih. Yie mbuo daaih sorqv liuz wuom duqv naaiv buo hnoi, sorqv liuz da'nyeic hnoi, da'faam hnoi duih duqv i hnoi, duih duqv i hnoi mbiungc, aengx ih hnoi nor lungh hlorngx daaih, hlorngx daaih yaauc nyei. Naaiv oc, mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv. Maaih i buo hnoi se ciepv lingh aqv.